Mon cher Jacques, ma chère Monique, lorsque les alizés gonfleront la grand voile, que le Garibaldi glissant sous les étoiles vous portera joyeux à travers l'océan, n'oubliez pas, ceux-là qui demeuraient séants développent encore dans la mère patrie le savoir rigoureux de l'économétrie. Que serions-nous sans toi, Jacques le fondateur, qui 30 ans sans répit consacra ton ardeur à former au métier cette belle jeunesse qui près de toi ce soir se bouscule et s'empresse. Tu ne sauras jamais ce que tu fis pour nous ouvrir au savoir, nous donner ces atouts qui de piètre potache ont fait de nous des maîtres qui portent sans rougir le nom d'économètres. De Sneessens à Lambert et de Gaps à Richard, sans oublier Marchand et Tulkens et Mouchard, ils venaient de partout pour franchir les portiques, qui de l'économie, qui des mathématiques. Pareil à l'artisan qui forme l'apprenti, tu as guidé nos pas et tu nous as repris quand au bord de l'erreur, la démarche hésitante, nous risquions de glisser lourdement dans la pente. Tous, nous avons connu ces moments de bonheur où, tirant sur ta pipe et le regard rêveur, tu songeais en silence aux problèmes à résoudre. Quel exemple pour nous qui n'étions pas des foudres et découvrions enfin que le savoir n'est pas, comme on pourrait le croire, l'apanage des fats qui aiment parader devant les tableaux noirs, berçant leur vanité sous les coups d'encensoir. Tu nous fis découvrir qu'on peut être modeste et tracer son chemin sans retourner sa veste, et qu'il n'est pas toujours vrai que croire à la raison met le cœur au frigo et bannit la passion. Si dans cette maison l'amitié règne en maître, c'est qu'à l'amour des autres tu ouvris ces fenêtres, au-delà des Debreu, Edgeworth et consorts, tu nous fis découvrir que l'amour vaut de l'or. Que deviendra sans toi l'équipage du corps, quand le Garibaldi, filant vers les Açores, de bâbord en tribord, roulera ses tangons, et que nous, sur le quai, tristement resterons. Car il faudra soudain vivre sans capitaine, nous pour qui la mer fut toujours calme et sereine. Va-t-elle devenir 40e rugissant quand vous serez partis aux îles sous le vent? Sans doute pourrons-nous mouiller l'ancre flottante, mettre l'esquif en fuite ou en cape courante, mais si Janine ou Maddy souffrent du mal de mer, si Volsay sur le pont crie « Un homme à la mer !» ou si Tisse soudain, au cœur de la tempête, de partir Dieu sait où, se met Martel en tête, si Martens, terrassé par des jeux répétés, veut aller à Berkeley se refaire la santé, si le cœur de Jean Gabs à nouveau se déglingue, que pour ne pas tomber il s'accroche au ralaille, et si Chalet succombe à un poisson d'avril, et si l'août s'éprend de son MV 8000, si, loin de son patron, cette pauvre Ginette se répand en sanglots dans les bras de Mariette, si, voulant nous sauver pour comble de malheur, le destin nous envoie Van der Velde en fureur, qui, dans ces tourments, pourra prendre les ris, manœuvrer le sextant ou affaler le spi, et dans l'œil du cyclone être la bonne étoile scintillant dans la nuit, par-delà la grand voile. Le corps sera-t-il pareil au bateau ivre, ballotté par les flots, partant à la dérive? C'est alors qu'il faudra revêtir nos cirés, faire fi les embruns et monter au beaupré, tirer les hallebards, resserrer les écoutes, et tarquer la grand voile et reprendre la route. Le corps redeviendra ce superbe bateau qu'il y a 20 ans déjà tu as posé sur l'eau. Oui, quand vous mouillerez près de la Désirade,
N'oubliez pas cela, restez loin des Barbades. N'oubliez pas, là-bas, votre grande famille qui vous attend déjà au retour des Antilles. C'est vrai, la nostalgie est à fleur de nos peaux. Aujourd'hui, que s'apprête à partir le bateau, pareils aux mouettes au-dessus du sillage, nos pensées, avec vous, partiront en voyage. Mais lorsque dans un an, tirant vos derniers bords, nous vous verrons au loin vous rapprocher du port, les cœurs dans nos poitrines vont battre la chamade quand le Garibaldi entrera dans la rade. Soyez les bienvenus, crierons-nous alors, que vive l'amitié et que vive le corps.